Vinaka vakalevu sara, me tekivuna ga na nodatou veitalanoa, keirau ga ni drau vakamacalataki kemudrau vei ira na vakarorogo tiko mai nikua. Vinaka. Keitou na gauna qo keitou tiko qo keitou lewe lima. Tukuni toka mada yani vei kemuni ni lewe tolu. Ia, o ratou na tolu ya, eratou tiko ena koro turaga, o Labasa. Keirau le rua, keirau bera tale tiko ena taudaku ni koro qo Labasa. Keitou le lima qo, Simeli Ravouvou, turaga ni Yaqeta, Yasawa. Taraivosa, ko ni veitaratara vata mai kei koya, marama ni Nasaqalau, Lakayabalau. Dua tale na marama, Tuliana Ga, marama ni Namalata, Tavuki, Kadavu. Nemani Driu, turaga ni Nakavu, Nadi. O yau, Losalini, o goneyalewa ni Kumi, Verata, Tailevu. Keitou kece na ilala qo, eratou lewe tolu, eratou veiqaravi ena primary school, o ratou na tiko ena koro turaga. Keirau le rua, ko keirau veiqaravi tu mai taudaku ni koro turaga, keirau veiqaravi ena secondary school. E dua vakalekaleka na neitou vakamacala. Isa, sa totoka vakaoti. Dua na ka na noqu marautaka na nomudou sema tiko mai, dou vakabula tiko mai na gauna ni veitalanoa, na noqu ivatavata. Noqu raica ga na moqole sa marau sara ga na yaloqu, au sa tukuna sara vei neitou ta. Au sa na veitaratara sara ga vei iratou me tou na veitalanoa. Baleta ni dua na vanua oqo da dau sarava tu ga na yaloyalo, e? Da dau rogoca tu ga na veitalanoa se da raica beka na National Geographic, e? Ia oqo, dou sa tamani kalougata dina ni dou sa lai butuka, dou sa lai tu sara tu ga ena vanua totoka oqori o Mongolia. Ia, me tomana tale ga na neitou veitalanoa na gaunisala cava mada dou muria ena vuku ni nomudou vuli kei na nomudou cakacaka mai Viti, mai Kumi, mai Verata Tailevu, mai Nasaqalau, Lakayabalau, ki Mongolia. Rawa ni o drau vakamacalataka mada mai na gaunisala cava drau muria. Vinaka sara vakalevu. O keitou na lewe lima ko vakamacalataka tiko yani ya, keitou qasenivuli keitou ga mai Viti. Keitou vuli qasenivuli ga mai Viti, Corpus, e Lautoka, USP. Keitou veiqaravi tale tu ga vakalailai mai Viti. Qo na levu sara ga ni veimurimuri, na levu ga ni veitalanoa, veitokani. Ko keitou mai yaco sara tu kina ke. Liu mai e dua ni turaga ni Yasawa. Turaga ni Yasawa liu mai na 2017. Oti ya qai tarava mai na marama dabe tiko e Yasawa qo Taraivini. O keitou na Taraivosa, ni vosoti au. O keitou na kena vo, keitou qai muri kece mai na yabaki sa oti. Na vu ni neitou gole mai, baleta na iwalewale ni veivakavulici e tiko vei rau na liu mai, sa rui totoka. Vaka ga ni veivakavulici mai Viti. Ko ga ya, me ra mai raica ira ke duatani, e duatani na iwalewale ni veiqaravi, e na vu ni nodrau kerevi rau me keitou lai kau tale mai. E so tale, na neitou veimaliwai tiko ga mai Viti, na friend ga vaya, o vavuna me keitou lako mai kina o keitou. Da lesu tale na nomudrau veitalanoa beka na tuna na noa. Na tukuni na keda na kai Viti da tamata dau cakacaka, e? Na era gole mai sa ra mai raica na noda tovo ni cakacaka, dau vosota, ko era dau marautaka, era dau kerea tale me so tale na kai Viti me ra lai kau mai. Sa dua dina na ulutaga vinaka e drau wasea qori na nomudou veitokani mai Viti, na nomudou veikilai, e dua na yasana eda dau kaya vei ira na itabagone, e qarauna na veimurimuri, e qarauna na veimurimuri, e qo dua na veimurimuri vinaka. Veimurimuri vinaka. Io, veimurimuri ni veitokonitaki ni ka vinaka. Na noda veikilai, e na veikilai ni toso, vaka tale ga kina ka o tukuna qori Taraivosa na kilai tani ni noda cakacaka, e sa dina. Isa, au vakavinavinaka sara vei na turaga ni Yasawa. Na nona yalodina, e, vei rau na liu mai, sa mai dolava na katuba vei kemudou. Turaga ni Yasawa sa mai vice principal. Vice principal sara ena secondary school. Na marama qo sa mai taura sara tiko na itutu ni HOD ena English ena primary school e veiqaravi tiko kina. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu. Na cakacaka vakaukaua, kila ni so na wekamudrau era na sarasara tiko mai na sarava na vidio oqo, era na marautaka sara na itutu drau sa mai cabeta. Au kila na vuku i keimami na lewe i Viti era vakarorogo tiko mai qo, na neitou vakanuinui vinaka vei kemudrau na sa mai toso na nomudrau itutu. Au kila ni vuqa tale ga na qasenivuli era na sarasara tiko mai qo, era na bolei ena veika drau sa wasea qo. Isa. Ia dua tale noqu taro ena vuku ni nomudrau vuli tiko na vuli qasenivuli. E a bau tu na nomudrau dui vakanananu ni na dua na gauna drau na biuti Viti? E sega sara ga, sega sara ga ni dua na vakasama vaqori bau yacovi keda mai. E tu ga na noda tatadra, e? Da na tadra, dua na siga na via gade i kea, dua na siga, e sega sara ni da namaka ni da na rawata. Ni cakacaka sara, e? O keitou se dau gade tu ga Australia, Amerika, sega sara ni lako vakacakacaka, vakagade wale tu ga, e? Ia. Ia qo, keitou sa mai, keitou mada ga keitou kurabui, keitou vakavinavinaka vua na Kalou ni keitou mai yacova me keitou sa mai cakacaka sara tu ena vanua. Sa dina. Isa, kena ibalebale ni dou vuka mai Viti i Mongolia, drau talanoataka mada na veivanua kei na vanua e vuka kina na waqavuka. Au kila ni na levu era na via kila, au tale ga au via kila. Na vuka mai Mongolia e rawa ni da muri vaya i Korea. Rawa tale ga ni da muri mai vaqo i Hong Kong. Dau taura tu e 9 na aua, e? Sa na dau lai 12 sara na aua i Korea. Ni da na yacova i kea sa da na qai rawa ni dua tale na waqavuka mai na Korea se Hong Kong. Sa dina. Kena ibalebale a dou vuka mai Nadi, Nadi Sydney, se dou direct i Korea? Sa direct sara ga vakadua i Oi, Nadi ga Korea se Hong Kong, sa qai dou qai taura nomudou connecting flight, e? Ia qo sa sega ni veiqaravi tiko na Korean Air mai Viti, e, qo sa na Nadi ga Hong Kong. Oti ni Fiji Airways e vuka ga i Hong Kong, e? Oi. Wow, sa dina. Au dua na ka na noqu, io, dua na ka noqu marautaka, noqu rogoca nomudou tiko mai keri. Kila ni da kila ni vaka au sa tukuna mai yani, e? Kila ni vuqa ga vei keda lako ga i Niusiladi, Australia, Amerika, e? Ko na vanua sa dau kilai levu tu. Na gauna rogoca kina na Mongolia, e duru sara ga na daligaqu, au kila sa dua na ka vinaka qo, e na bibi vei ira na vakarorogo tiko mai mera kila, e? Na gaunisala cava dou muria, qo sa da qai kila na nomudou vuli qasenivuli, kei na nomudou vuka, kei na nomudou veitokani, e, vakailawalawa ni qasenivuli. Sa dina. Ia, e dua ga na noqu taro tale ga vei ira na qasenivuli era na vakarorogo tiko mai. E dua na nomuni vosa beka ni vakasala se ivakadre vei ira e so beka era qasenivuli tiko na gauna oqo, era na tatadrataka tiko beka se ra masulaka tiko, isa Turaga, dua na gauna me tadola mai vei au dua na matanikatuba meu gole e dua na yasai vuravura. Kevaka sa na mani nodra madigi mera gole yani Mongolia, na cava so na ka, na ivakasala e rawa ni soli vei ira ena vuku ni nodra vakavakarau? Naita, au na tekivu mada na gauna e sa tukuni yani kina meu gole mai, e? Ia. Au, naita, au veiqaravi sara tu ga ena koronivuli mai na koro. Sa dina. Turaga ni Yasawa, keirau veitokani dredre mai na vuli qasenivuli ena Tabua. Na matai ni ka ena ratou na tukuna yani me na dua mai na nomu video, demo video, e, mo vaka mo veivakavulici tiko, mo veivakavulici tiko vei ira na gone, o ratou na via raica na iwalewale ni nomu veivakavulici. Oya na matai ni ka ena vakau mai. Na gauna eratou sa raica kina ni vinaka, eratou sa na qai tukuna yani me na caka ena monalivaliva na interview. Sa dina. Eratou le vica eratou interview-taki kemuni? Rawa ni eratou le rua se le tolu. Era na lewe ni board, director. Director. Ia. Sa dina. Ni oti ya, na, kevaka sa tiko na passport, na vola ni vakatara, na passport, e rawarawa sara, e sa rawarawa ni oti mai. Ni oti ga ya, marama naita. Sa i koya sara ga ya. Sa i koya sara ga ya na ka e gadrevi. O ratou via raica ga na iwalewale ni nomu vakavulici. O ratou sa na qai kerei iko mo lai test, na medical check. Sega ni gadrevi kina na police clearance. Wow, sa totoka dina, sa rawarawa sara ga. Medical wale ga, kei na nomu video wale ga ko e tukuni tiko ni ya, mo veivakavulici wale ga. Rawa ni vakavulici, rawa ni dua e taura tiko na iyaloyalo ni vakavulici, ke sega iko tukuni wale ga ni mo veivakavulici wale ga. Na kena vinaka naita, o ratou eratou sauma na vodovodo, sauma na visa, sauma na vanua mai tiko kina, na nomu apartment, kei na nomu rent, kei na bills kece ni vakalivaliva, na wai. Wow, ratou sauma kece. Ratou sauma kece, marama naita. Kevaka sa sereki, o ratou na sauma nomu vodovodo lako i Viti, kei na nomu lesu tale mai mo mai tomana tale na itavi. Wow, sa totoka vakaoti. Keda so na gauna ni lako ga yani na, rau sa tu dua na cakacaka ni kena, matai ga ni ka da taroga, e vica na ilavo, vica kena isau. Io. Da sega ni rai sara vakabalavu me da raica na benefits, na ka ratou vakarautaka beside the money. Ya beka dua na ka bibi me da dau raica naita, e? Da kua ni vakabibitaka na ilavo. So tale na ka vaya me da dau raica. Ya dua na ka vinaka. Sega ni guilecavi kina na kakana. Kakana. Ena koronivuli e vakarautaka na katalau kei na vakasivili. Vei iratou na tiko ena koro turaga. Io. Vei keirau na tiko mai motaudaku ni koro turaga, io, baleta na neitou koronivuli e boarding school. O yau naita, au katalau vasigalevu vakayagataka koronivuli. Wow, sa dua na tamani kalougata vei Tamera. Kalougata, da kalougata. Dina sara ga. Io, vaka na ka tukuna qori Taraivosa ni kila ni dina sara ga na ka o ni tukuna, e vuqa na gauna eda taroga, e vica mada na kena isau? Vaka e sa liu tiko na ilavo, sa qai muri tiko na ka e dodonu me liu, e? Dodonu me da lai cakava. Io, na da qai raica na veivakalougatataki ena qai muria ga mai na nomu cakacaka. Muria ga mai na noda, dina sara ga. Wow, sa totoka sara ga, totoka vakaoti. Au kila ni na vuqa era na sarasara tiko mai qo, ena levu sara ga era na via veitaratara yani vei kemudou. O yau mada ga au sa kerekere meu gole tale ga yani. Kevaka au lai dua mada ga na semester sa marau sara. E, sa totoka, totoka vakaoti. Kina na noda kalougata, e? Da qai da vuli ga, da sa tekivu vulica na vosa vavalagi. E sega na kena dredre ni da gole mai vaqo, ni da mai vavulica. Kena vinaka tale ga ni sa da bau lakova tu so na vanua, e, ka tu Australia. Sa da kila na veimaliwai kei ira na veimatamata tale eso. Ia, sa da bau tale na kena vinaka. Dina taucoko, isa. Ia, veitotolo ga na noqu via taro tale ga vei kemudrau ruarua, e, na dui koronivuli drau a vuli mai kina, keirau ni drau vakamacalataka ga na koronivuli drau a vuli mai kina, mai na primary school, secondary, me yacova sara na nomudrau lai vuli qasenivuli. Rawa ni drau vakamacalataka mai, ke rawa? Io, au, au gone yalewa mai Lautoka. Au vuli mai na Saint Thomas Primary School, Saint Thomas High School. Au lai tomana sara noqu vuli na Corpus Christi Teachers College. Sa keitou qasenivuli ni Mount Saint Mary's International School, au lai veiqaravi vakalailai na Lautoka Special School. Au sa qai gole na Fiji Agape Mission School, e rawarawa beka vei keitou, o yau vata kei rua noqu itokani, keitou gole mai baleta ni a private school. Koya ko tiko i Nadi, e? Io, Fiji Agape Mission School. O rau na itokani kadua qo rau qasenivuli ni matanitu. Ai, sa dina, raica. Io. Kena ibalebale kemuni ni susu ga mai Lautoka, ni vuli ga mai na koronivuli, sa dina. Io, ni marama ni Nasaqalau, e, mai Lakeba. Lau, Lautoka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu Yanu. Io, naita? O naita. Eu, ratou mada veiwaletaki au ni o yau ga mai na koro. Au vuli ga mai na koro. Au lai dewa i Davuilevu. O ni oti ya, au sa gole sara yani lai vuli qasenivuli Natabua. Ia naita, o yau mada ga, o yau se tikiti tiko ga na gauna qo. E so na noqu ilawalawa era sa diploma, era sa degree, era sa lai masters sara. Au kila me rawa ni sauma na nomuni taro, bolebole vei ira na qasenivuli. Na Steve Kiti e rawa ni veikau tale ga mai na vanua oqo. Isa, dina sara ga. Ka dina taucoko. Dua sara ga na ibolebole levu, e. Ko vaka na veitalanoa keitou veitalanoa tiko kina na noa na vuli, e. So na gauna eda dau vinakata meda lai raica sara na ka lelevu, e, na vuli lelevu, na masters, e degree, se PhD. Ia so na gauna Steve Kiti lalai e dau yaga, e. So na gauna so na vuli macawa ono, e. So ga na vuli lalai e dau lai yaga ena mataqali cakacaka vaqo. Sa dina. Vinaka na vosota naita. Au kila ni vuqa vei ira na qasenivuli me vaka au sa vakamacalataka ya, e, era na vuli sara ga. Steve Kiti qo mai Kumi, i Mongolia sara. Sa dina, sa veibolei dina, veibolei dina, isa. Ia me baleti Mongolia, au kila ni vuqa era na sarasara tiko mai qo, era vinakata mera via kila e so na ka me baleti Mongolia, mo drau vakamacalataka mada. Vei ira na vakarorogo tiko mai, na cava e so na ka e kilai tani kina, se so na ka o sa lai raica ena matamuni ena vanua oqo o Mongolia, me keimami kila tale ga. Vinaka, o Mongolia e dua na vanua batabata sara ga. Eda raica beka na mape, o koya e tiko ena kedrau tadrua o China vata kei Rusia. Io. Na ka keitou mai raica ke, so, keitou donumaka e va na four seasons. So tiko kece vei iratou. E na draki ni batabata, summer, spring, autumn, fall. Dua na ka vou keitou mai raica, keitou mai sotava na draki. Baleta mai Viti keda sa matau keda, summer tu ga mai na January ki na January, e? Ia. I ke keitou lako curuma kece na, na na four seasons. Dua na ka vou vei keitou, dua na ka e duatani kina na matanitu qo. Na gauna ni winter, balavu na bogi. So na gauna keitou dau gole koronivuli, se buto, keitou suka mai vale, sa buto tale. Ia na gauna ni summer e balavu na siga. Sa dau lai 10 na bogi, 11 se rarama ga na vanua. Mataka lailai qai 4 na kaloko sa rarama. Sa dina. Is, totoka dina. Kena ibalebale na draki, e? Na draki ena ka vou. Ka vou. Da raica na nodra vunikau. Na gauna ni winter, da sa nanuma sara ga sa mate. Na gauna ga me lai spring mai vaqo, da sa raica tale na drau ni kau, sa ra tubu tale mai, sa bula tale mai na vunikau. Sa dina. E karua beka naita, na sau vinaka ni yaya. Sa bogi na ka sa vo tiko mai noda vanua. Sa nomuni nanuma. Sa dina. Dua na ka na sau levu ni yaya mai Viti. Ke bau veisau vinaka toka na yaya, na kakana. Sega kina na waitui. Kedatou sa matau mai na koro, draiva ga tou sa vola miniti sa raica tu na waitui, e? Io. Keda vica vata na aua, se na sega tiko ga ni raica na waitui. E tiko ga kei na tobu, na lake. Ia na gauna ni winter na lake e ice. E vata kece. Sa dina. Na cevata ni lake ya e lako kina na motoka, ra dau lai ice skating kina. Oi. Kena ibalebale drau sa ice skating tale tiko ga na marama veiwekani. Marama. Au nuitaka ni drau na qai vakabauta mai na nomudrau itaba ni skating, e, me keitou sarava tale ga. Na sucu naita mai Viti keda dau matau tu ga na sucu ni bulumakau, e? Io. Io. Au kila kemuni sa na rawa ni vakadinadinataka tale ga ni vanua levu sara ni tiko kina qori. Ke na sucu ni kameli, na sucu ni ose, na sucu ni sipi, e laugunu, sucu ni bulumakau, e laugunu kece tiko, e vaka ga e volitaki tiko na, vaka ga, kila kemuni ni kila vinaka mai na koro, me loba ga mai, ka da mai gunu. Io. Vosa tu mai na veimanumanu kece qo, na kameli, na ose, na sipi. Sa dina. Laukana tale ga na kena lewe ni manumanu. Io, o yau naita, na koronivuli au veiqaravi tiko mai kina, ena border kei Mongolia. Kevaka au na vodo, e rawarawa cake meu vodo waqavuka. Na kena iyau ni vanua. Kena vodo waqavuka ena tautauvata ni 3 na aua mai ke, kei na vanua me bera tu mai ke. Tautauvata ga ke vodo mai Viti kei Australia. 3 aua na vuka. Sa 3 aua. Na tauni au lai veiqaravi kina, e veivolekati sara ga, au rawa ni raica tu ga na boda i China, Rusia. Sa dina. Sa voleka tale i Kazakhstan. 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 Na vanua au veiqaravi kina era levu na kai Kazakhstan. E vanua da vakamusulamani. Sa dina. Keitou na itana, keitou matataki na draki, gauna ni winter, ratou dau veiwali o ratou ni lala qo. Na gauna ya keitou dau kania kina na lewe ni ose. O kila mai Namosi ra dau kania tale beka ga. Io, mai Namosi ratou kana ose. Keitou tale ga i ke, keitou kana ose. Isa, lavo, daru sa bau. Vaka vei ratou e yavusa vata beka kei ratou mai Namosi. Isa, isa, totoka vakaoti na veika drau wasea. Io, na dua tale noqu taro e mai baleta na sau ni yaya, e. Kena ibalebale, e sau vinaka, na cava na yaca ni ilavo mai Mongolia, na ilavo cava eratou vakayagataka? Eratou vakayagataka na tukrik. Io, e nodra ilavo. E sega na nodra coins. E lavo pepa kece ga. Nodra ilavo naita e malumalumu vei keda, io. E 100 na dola vakaviti sa rawa ni taukena dua na vula. Sa dina. Isa, kena ibalebale dua na vakabula ilavo levu tale ga dou na lai sotava ni veika kece dou gadreva eratou solia na koronivuli, e? Sa totoka sara ga, dua dina na tamani kalougata levu. Vakacava ira na lewe ni vanua? Na nodra veimaliwai vata kei kemudou? Neitou lako mai, e dredre sara na neitou mai veitalanoa kei ira, ni o ira se sega sara tu ga ni kila na vosa vavalagi. Keitou sa qai saga me keitou vulica so nodra vosa lalai, ke rawa ni keitou veitalanoa kina. Ka kece e volitaki na sitoa, e volai ga vakanodra. Sa dina. Na vosa cava era vakayagataka na, e tiko dua na vosa era vakayagataka na kai Mongolia? Io, Mongolian, ra vosa ga va Mongolian, e tiko ga na nodra alphabet. Kedra ivola, na kena ivolavola vei ira. Io. Sa dina. Drau sa vulica toka so na, e balavu nomudou vulica so na vosa me rawa ni dou veitalanoa kei ira na lewe ni vanua? E rawarawa cake ni keitou vulica mai vei ira na gone i koronivuli. Donu. Io. Sa. Ia, ia na ita vaka-Mongolian, e na vanua lai veiqaravi kina, ira vosa tale vaka-Kazakhstan. E duidui ya. E duidui mai. O yau niu gole mai vei iratou qo, au sa qai vulica tale vei iratou na vosa vaka-Mongolian. Na vanua veiqaravi mai kina, e sega soti sara. Io, na sitoa e volai vaka-Rusia. O, baleta ni ratou sa voleka ena. Sa voleka. Sa voleka tale ena. Io. Oi, sa dina. Wow. Sa totoka vakaoti. Ia na gaunisala ni veilakoyaki, tiko na waqavuka, na basi, na tiko tale ga na nodratou sitima ni vanua? Sitima ni vanua, tiko na sitima ni vanua. Sa vodo ose. Tiko ga na nodra dui motoka. A, dina. Dui lili vaka vale. Okay. Isa, io, ni vakamacalataka tiko mai ya na sucu ni kameli, e? Kena ibalebale na kameli e bula tale ga ni vakalevu i keri. Kameli naita, e vaka ga e dua e susu bulumakau. Na nona vakabaitaka vinaka, vaka tale ga kina i ke. Vakabaitaka vinaka na nodra vasuga vaya na kameli, na ose tale ga. Tale ga so na dau leqa tu na nodra ose. Sa dua dina na vuli levu, e? Io, au taleitaka sara ga ni na levu mada ga na gone era na vakarogo tiko mai nikua, e? Era na rogoca tiko na nomudrau italanoa. Na qai tovolea mo na qai biuta cake na video kei na so na itaba, e? Me na qai biu cake vei na noqu ivatavata, me rawa ni ra vuli tale ga kina na gone kei ira na itubutubu. Na vanua drau dau sa lai tiko kina qori, e? Ia na cava mada na balavu ni nomudou na tiko mai Mongolia? Sa rawa ni dou vakalewe fomu dou sa lewe ni vanua? I marama naita, na matanitu qo vaka dau dredre tiko na nodrau solia me dau lewe ni vanua i ke. Sa tu vinaka sara tu ga na nodra veimaliwai, nodra culture, nodra soqosoqo vata, nodra itovo kece vaya. E tu vinaka sara tu ga. Ira vaka ra dau sega ni taleitaka, rerevaka beka ni ra lako mai. Veisau, e, vaka na nodra itovo. Vaya na vu ni nodra dau dredre tiko na me da lewe ni vanua i ke. A rawa ga ni soli na work permit, a rawa ga ni soli na visa. Sa dina. Sa totoka vakaoti. Ia vakacava mada na nomudrau dui tuvatuva ni nomudrau tiko mai Mongolia vata kei na nomudrau cakacaka vaqasenivuli? O drau na vinakata me na vakabalavutaki na nomudrau vakaitavi vaqasenivuli mai keri? Sa lako mai vakonitaraki tolu na yabaki. Ko sa kena ikatolu vei keirau kei turaga ni Yasawa, sa qai kena karua. Ia na nodra raica tiko na noda icakacaka, era na tarogi keda, ke da via tosoga, ke sa da via lesu tale, dua tale ituvatuva sa tiko, open to discussions o ira. Sa na veiliutaki. Era vakatau vei ira. Vakatau sara tu ga vua na nomu cakacaka, marama naita. Kevaka sa totoka ga vei iratou na nomuni tovo ni walewale ni cakacaka, veiqaravi, o ratou na tukuna me rawa ni toso tale. Ke bale, ke tukuna mada vakavarada, keitou vaka keitou na rawa ni solimaka na iotioti ni gauna ni yabaki ni neitou veiqaravi. Baleta me rawa ni toso tale. Baleta keitou sa rui marautaka vakalevu na veiqaravi ke. E mamada. Au vakadinadinataka mai noqu veiqaravi mai Viti, sa rui levu na kena colacola. Mai Viti, keda whole day teaching, classroom teacher. Ke o qai curu ga ena loma ni classroom, ia sa lai vakavulica na nomu subject, English ga. Dua na siga o rawa ni veivakavulici beka ga vakadua, o mai tiko ga ena loma ni staff room. Rawa ni soli tale vei iko na gauna mo wili vola, vakavakarau tale, so tale na ka. Ni vaka mai Viti, qiri Viti, qiri na nomu vuvale na gauna kece ni galala, e? E levu tu na galala, na gauna galala. Baleta ni da time cala, e, na time table tale ga, e, keitou va na aua, va na aua i muri. Mai Viti. Sa dina, ke balebale qo, sa vica tiko na kaloko qo mai Viti? Ko sa ono, e veimama ni ono mai Viti, e? Kemudrau qori se veimama ni rua? Rua. Io. Sa dina, raica. Isa, sa totoka sara ga ni da raica na noda kilai tani na iTaukei, e, me vaka tou veitalanoataka tiko na mua ni macawa na noa, e? Na vanua eda lako kina e dau vakamawe ena veika vinaka na noda cakacaka, e? Kena ibalebale na vinaka ni nomudou cakacaka ena toso tale, au vakadinadinataka na tiki ni gauna oqo, au kila ni na toso, ena dolava tale ga na matanikatuba vei so tale beka era gadreva na veisau, e, mera gole yani. Na yakavi mada ga nikua meu wasea ga vei kemudrau na veitalanoa caca lidilidi, caca bolabola na noa, sa sinai na neirau inbox mai vei ira na tiko mai Viti ena nodra via taro ena vuku ni gole mai vanua tani. Dua na ka na veivakauqeti. Veivakauqeti, veivakauqeti sara ga. Au kila ni dua na gauna ya au a cavuta kina na malanivosa oqo, noqu tukuna vei kemuni beka na vakawati gone, se kemuni na se toka i ra na tabayabaki, se rawarawa na curu vanua, rawarawa na siko vanua. Na gauna sa via bibi kina na yabaki, vaka sa na sogosogo mai na veivanua era solia na curu vanua, e. Dua na ka ya vakamacalataka tiko ga o Master Vunidilo, e. Na neitou a gole Niusiladi, e, keirau se gole, keirau se bera ni yacova na yabaki 30. Kena ibalebale ni se tiko na neirau yabaki ni keirau se bera na yabaki 30, e lako cake na neirau poidi ni curu vanua, e. Na gauna sa sivita kina na 30, sa tekivu lutu sobu na poidi. So na ka ya keirau wasea ya, era taleitaka sara ga eso na wekada mai Viti ni vaka e ka vou vei ira, e. Ka vou vei ira. Io, vuqa na gauna eda dau sega tu ni kila, e. Io. Ni sa totoka, totoka vakaoti sara ga na nomudrau veiwasei. Dua tale na ka drau veiwasea me baleti Mongolia? Desert. Keitou na le tolu, keitou buka lougata me keitou lai butuki Gobi Desert. Dua na, na ikatolu ni desert levu duadua, e? Ia, na ikatolu ni desert. Kalahari, tiko na Sahara beka, Sahara beka, Kalahari tiko rau, tiko sara na Gobi. Tiko i Mongolia. Ia Gobi e desert batabata. Dou kila na desert e katakata, ia na desert i Mongolia Gobi e katakata, e batabata. Sa dina. Au a rogoca nomu email beka e liu ya, Taraivosa, e dou a gade. Gade. A dina. Na cava soti e so na ka e dou raica na nomudou gade na Gobi Desert? Ni tou gole na Gobi Desert, e dina ni a cila tu na siga, keitou se batabata ga, ni tou tiko mai kena vica ga na aua. Ni sa vaka me ra cakava vaka sa ka ni saravanua, sa lai vodo kameli, sa lai vodo ose, sa lai curu na nodra vale. Vaka mai Viti keda tiko na bure. Lai tani kina, ira kina na nodra vale na ger. Ger. E sega kina na livaliva, e sega kina na wai. Na gauna ni batabata, rau a qaca ga i loma nodra buka me vakatakataki ira tiko i loma. Ira qo ni tau vakadewa ira na nomads, e? Na ger ya e rawarawa na kena vakatokia. Na luva ga, vodo ena dua na keria, kauta tale dua tale vanua ra baci lai tara tale kina. Sa dina. Ia, na dredre ni bula i ke, e? Era sega ni teitei vakai keda, da kalougata i Viti ni tiko na qele, da tea na keda, o ira era sega ni teitei baleta na draki. Sa ra ni batabata na ka ga ra nodra iyau na manumanu. Sa bata na manumanu ga na, e? Baleta na cakava kina na cashmere. Cashmere na sulu katakata. Ia e caka mai na vudi ni kameli. Cashmere ni ta so vinaka tiko i ke. E so levu sara kevaka lai vuli tiko yani Amerika se Australia. Donu. Ke via so vinaka toka. Ia, me buli mai na vudi ni kameli. Kere vanataka na manumanu, e, na manumanu. Au kila me nomu style beka, au vakadinadinataka, au veiqaravi vale mai Wainibuka naita. Ni dau caka e dua na somate, sega ni dua na ka e vo vaka na bulumakau, e? Dina sara. Na ququ kece a laukani. Io, na cava, na yava ni bulumakau. Ka kece laukana, e, na manumanu, e? Io. Na kena gacagaca, ka kece. Keda tou biuta tani na kulina, e? Io. Tou na vanua ra kania, e ke, vakayagataki kece sara ga. Kulina era dau qai cakava me nodra isulu na gauna dau gole mai kina na draki batabata, e? Sa dina. Sa totoka sara ga, isa. Vaka ga au sa ra yaloyalo tiko, nomudrau vakamacala tiko na marua. Totoka, totoka vakaoti. Io, au kila vei kemuni na sarasara tiko mai, e? Qo dua na ka eda bolebole kina, eda bolei kina na, vei kemuni na qasenivuli, se meda lai sarasara mada ga. E dua tale ga na vanua oqo eda rawa ni da gole yani vakasaravanua. O levu i keda sa da gole tiko ga i Australia, Amerika, na vanua sa matau tu. Ia oqo ni dou sa tiko mai keri na turaga, marama, veiwekani, sa rawa sara ga vei keimami me keimami gade yani, e. Sa totoka sara ga, vinaka vakalevu. Isa. Me vaka ni drau sa lai tu sara qo i Mongolia, na nomudrau qasenivuli tu ga mai Viti, na cava eso na dredre drau sotava ena nomudrau vakaitavi ni vakaqasenivuli? So beka na dredre mai Viti, se so na dredre mai Mongolia, ia na sala cava drau vakamuria me kauta tani kina na dredre dou sotava? Na matai sara ga ni ka na batabata, e? Ia, i ke na vuli, tekivu tiko ena vula o Seviteba. Na gole tiko ya me lai yacova sara na June ni yabaki tarava. Seviteba, na gauna sara ga ni winter. Keitou na itokani ni tou gole mai, dua na ka na levu ni coconut oil, na levu ni Vicks, keitou sa vakavulia toka mai Viti. Keitou sa research taka rawa toka, e? Se bera ni keitou gole mai. Sara ga na coconut oil, na Vicks ya, e mai veitauri tiko ena gauna ni batabata. Isa, raica, dua na ka vinaka na vakadidike, research, e? Ia, research. Kena ikarua naita na veitalanoa, na noda voleka meda veitalanoa vata kei ira, baleta mai Viti, na ka e vinaka kina na vuli mai Viti naita, ni veika kece e vakavulici na vosa vavalagi. Oqo ga na, ni vakavulici na vosa vakaviti, da qai qai vakayagataka kina na gauna ni vakaitaukei. E dua na ka e dredre kina i ke, baleta ka sa vakadewataka oti na itokani, o ira era dau maroroya vinaka na nodra itovo, na nodra itokani, e? Na nodra walewale ni vakavulici, era se vakavulici na nodra vosa. E dua na dredre keitou mai sota, e? Ka keitou vakamacalataka e dua na vosa dredre, keitou na tovolea sara me keitou vaqara e dua na vosa e rawarawa me rawa ni taura. Isa, kena ibalebale e dua na vakayagataka vakalevu beka na nodratou dictionary, tiko na nodratou ivola e vosa. Translator. Ke sega sa keitou vakayagataka sara ga na vosa rawarawa ga meda vulica mai na primary school mai Viti. Sa dina. Ia beka na ikarua ni bolebole, kei na veika keitou dui saga me keitou sotava kina na bolebole, e? Dua tale, levu vei ira sa qai raica vakadua na mataqali tamata vakai keda. Keitou dau gole i tauni, rawadra, so vei ira na qase ra mai kerekere me ra tara na kuli ni yagoda, ra kerekere me ra tara na uluda. E ka vou vei keda, e? Keda sa matau tu ga ni da lako vaqo, da sa raica tu na levu ni tamata. Ya na vakaraitaki beka ni nodra tu ga, da sega ni lako tani ni ra lai raica tale e dua tale na vanua. Gauna beka qo ni sa tiko na vaka sa qai tekivu tadola, tadola, rai, era sa qai rawa ni ciqoma ira dua na veivuke me ra gole mai na nodra vanua. Sa tiko na internet, sa ra Google, sa ra raica kina. Ia levu na gauna keitou lako vaqo ira se varaici keitou ga. E tiko beka so na gone ra kila tiko vakalailai na vosa vavalagi, era na doudou sara na lako mai vei keitou me ra mai vosa. E sega sara na wadra tu ga mai. Isa. Dau levu, levu, levu na qase, na vuvu, na tutu, ra dau mai kerekere me keitou taba vata kei ira. Ka e dua na ka vou, dua na ka levu vei ira, ra sa qai raica vakadua dua na mataqali tamata. Qai vinaka ga ni tani kedatou sa bau, sa ra dau bau gade toka yani ira na saravanua, e? Io. Sa vaka sa sega soti sara ni keitou taura vakabibi, e? Ke ra vinakata me taba, keitou sa na taba ga. Ke ra via tara drau ni ulu keitou, keitou sa na vakadonuya ga, e? Isa. Sa dina. Kena ibalebale drau sa matataki Viti vinaka tale ga kei na wasa Pasifika. Io. E levu vei ira ra sega ni kila na vanua e tiko kina o Viti. Ra se qai rogoca vakadua. Ira sa rogoca tiko beka ga Australia, o Niusiladi. Ra se bera ni sa dau vakaraitaki vei ira na itaba ni noda wasawasa, sa ra tukuna sara tiko e so vei ira na gone, my dream, go to Fiji. Sa mai vakaitadola na nodra rai. Nodra rai. Isa. E totoka vakaoti. Au kila na nomudou lai tiko qori i Mongolia, e dou sa na semata, e? Semata na vanua o Mongolia ki na Pasifika. Au kila na rabailevu sara, sa na sega wale ga ni o Viti ga. O dou sa na wilika tale ga kina o Toga, o Samoa, kei na vo ni veiyatu yanuyanu, ni ra kila tiko ira ni tamani waitui levu e tu, e? Qai tu vata na kena yanuyanu. Sa dina. Na kakana tale ga naita, kedatou sa matau ga na tavioka, na dalo, na bele, sa i koya sara tu ga ya, e? Kevaka e sa rawa ni o kana lewe ni manumanu, coi lewe ni manumanu. Sa dina. Na lewe ni manumanu naita i ke e sau vinaka. Keitou volivoli ena macawa sa oti, macawa vica sa oti. 100, keitou se kania tiko ga qo. Wow, vakacava na kakana draudrau e tu tale ga? Kakana draudrau e sega soti, e sau levu na import. Right. Sa na qai tu beka ga na ko na ka ko e biu na katu ni waililiwa, e? Katu ni waililiwa. Ia da kania vaqo naita, vaka e dua tani tiko kena kanakana, e? Ka sa da kila ga ni sa dede tiko mai wai, sa dede tiko mai dua na vanua qai, e? Ka draudrau kei na vuata, vuanikau, e sega soti ni. E na kakana na lewe ni manumanu, coi pateta, se coi raisi. Sa dina. Ke bale na boka, dou na veiwawa toka me qai yaco sara ga na koro. Naita, sa dua na ka na neitou nanuma tu qo na dalo, na veitavioka mai Viti. Ena qai via waraka sara beka na yabaki mai. Isa, kena ibalebale sa na levu ga na sara yaloyalo, kei na sara itaba ni kakana gauna dou sa vanananu kina, e? Na nodra kila tale ga na monalivaliva, tiko vinaka sara, e? Kedatou mai Viti na walewale vakavulici, blackboard ga, se lako tiko ga qo, e? Se vakadidike tiko ni se kei bibi ga mai na yabaki sa oti. Donu. Blackboard ga, vakadidike ga, e? Ke nodra vakayagataka na monalivaliva sa. Na tale ga na ka keitou mai vulica, sa qai saga me keitou kakua ni druka tale ga, e, me keitou kila tale ga na kena cakacaka. Na gauna ni COVID ya na ta. O Mongolia, na gauna ga sa qai rogo kina na COVID, keimami sa sogosogo sara ga mai na January, keimami sa sogo tu mai na January. Sa sega ni caka na vuli, sa qai tukuni ni sa caka ga na online teaching from home. Ko na siosio lailai ga tiko vei keitou, keitou saga me keitou kila yani na kena iwalewale. Keitou sa bau kila toka vakalailai, keitou sega sara ni kena dau, keitou sa bau kila toka vakalailai na kena iwalewale. Me yacova sara ni mai sereki na vuli ena May. From January to May. Ke sega na COVID, keitou ke se tiko mai Viti ena gauna qo. Baleta ni summer holiday tiko. Dina sara ga, ka dina taucoko. Ke balebale na kena qai tekivu mai na COVID ya na January, o Mongolia sa sogota sara ga na nona border i kea, e? Sogo, baleta ni tiko ena border o China e dua na yasana, dua na yasana o Rusia. Kena karua ni vanua batabata. Totolo kina na kena dewa. Na vinaka ni nodra maroroi ira na nona lewe ni vanua na matanitu qo naita. Ni o Viti sa siviti Mongolia tale na iwiliwili ni vakaitavi ira na mate qo na COVID. Au raica ya. Ia na wili na lewe ni vanua e levu sara o Mongolia. E levu, 3 na milioni. Tolu, levu voleka yani vua na 4 na milioni. Ia na wiliwili ni COVID e levu mai Viti, e lailai ke. Sa dina, raica ya. Ena matai ya na nodra, e vavala totolo na matanitu, e? Kena karua na kena vakadewataki beka na tataqomaki ni COVID na nodra vosa ga. E totolo kina na nodra kila kei na ka mera muria na lewe ni vanua, e? Baleta dua na ka qo vakadikeva vakalevu vei kemudrau na marama na noqu raica mai Viti ni ka kece ga e vakadewataki me baleta na COVID e biu tu ga na vosa vavalagi. Au, koya na vuna au qai vula o Epereli, au sa tekivu cakava so na vakavakadewa ni COVID-19 vei ira na gone. E levu ra qai tarogi au, na cava na vuna iko cakava kina na nomu video ena vosa vakaviti? Au sa qai tukuna gona, baleta niu raica gona mai Viti na vosa kece tiko ni o ira kece na minisita ni bula, o ira kece na vakailesilesi, o ira na vuniwai, era vosa kece tiko ga vavalagi. Au sa qai vakasamataka, isa, o ira na wekada tiko na vosa vakaitaukei, tiko na vosa vakaidia, tiko na vosa vakarotuma. Sega sara ga ni dua e vakasamataka me vakadewataki na noda dui vosa, vaka tale ga kina e vakabibitaki ga na sign language, e? Ya na ka au raica o yau, e. Ia vakacava mada na kena vakadewataki na COVID vei na nomudou yasayasa mai Mongolia, mai na nomudrau rai vaqasenivuli? Ira sa vosataka ga vakanodra. Keitou qai, keitou sarava ga koya na news bau vavalagi toka i ke, keitou kila kina. Ka kece ga sa ra cakava ga vanodra. Da raica na nodra vakarorogo na lewe ni vanua. Ra muria na ka e tukuni. Baleta ni ra understand-taka na ka e tukuni vei ira, ra taura rawa ni vosataki ga vanodra. Vosataki ga vanodra, era rawa ni ra taura. Era vakamuria tale ga na ivakaro, ka ga sa tukuni ni tabu, tabu, ka ga sa vakatarai mai, vakatarai. Keitou raica sa sogosogo makawa, ko na wili, ko se qai caka tiko mai qo i Viti me 20. Ena, me tiko ena dua na vanua, keitou se kumuni vata, e? Keitou se tekivu makawa tiko mai ya, se qai tekivu ga sa vakadewataki tiko mai, e? Gauna qo sa vaka e viavia mamada mai vakalailai, sa. O ira ga na tauvi ira era gole mai vanua tani, ira na kai vanua qo era tiko mai vanua tani. Sa levu ga ko ira na gole mai vanua tani, ko ra kauta mai na. Ira mai maroroi tu dua na vanua. Ira mai maroroi tu kina me yacova sara ni ra sa bula. Ni ra maroroi tu e dua na otela ni tani da takoso. Na bai ni ovisa sa wavoki sa tu mai kea. Ni ra takoso. Ni ra yaco yani na vanua ra tu mai. Sa dina, e, da qai raica qori na vakaraitaki vinaka i Mongolia, raici Australia, e, ko ra basuka na lawa, e, ra yaco na so mada ga vei ira na dodonu mera tiko, mera sogo tubu tiko loma ni otela, ra dui dro, ra lai volivoli tu dua na sitoa, koya vakavuna kina me dewa na mate, e. Isa, vakavinavinaka sara ga na vanua qori Mongolia, e, na nodra biuta mai na lawa, era muria na lewe ni vanua, e. Isa, vinaka vakalevu. Vakabibi ni tiko na kena boda o China, na vanua sara ga e lako mai kina na mate. Ka dina, e veivakurabuitaki dina ni voleka China, ia lailai na koya era tauvi ira. Dina sara ga na itako, kece ga qori da kurabuitaka. Ia koya voleka i China, qai lailai na lewe ni. Ka dina. Sa vinaka vakalevu sara mo drau wasea na taro ya na vuku ni veika, e, ni ka ni bolebole, e. Na draki, na kakana, na veimaliwai, e, na veika kece vakauasivi qo na gauna tiko ni COVID, ia dou rawa ni vakayagataka na mona livaliva, e, mo dou sa veivakatavulici kina vei ira na gone. Ia vakacava na, e so na veivakalougatataki cava soti mada drau sotava ena vuku ni nomudrau tutu vamarama qasenivuli ruarua mai Viti qo drau sa lai tu i Mongolia? Kila na veivakalougatataki levu duadua ga na ika na noda rawa ni biubiu mai Viti, me da yaco mai ke. Ia da na ka e dau dredre toka, e? Me da lai cakacaka ki na dua tale na vanua, vakavo ke tiko vei na karua ni vuli vinaka sara, e? Ia dua na veivakalougatataki levu duadua, o rawa ni kena vakadinadina ni sa kila tiko qori. Io, sa tikitiki wale tu ga mai Viti, mai sa mai ke. Na nodratou sauma kece na veika kece sa vakaraitaki tiko yani, e, na vodovodo, na vanua eda mai tiko kina, na noda work permit, ni da veilakoyaki mada ga, ratou sauma, mamada na cakacaka na ita, sega soti ni bibi, a kece au okata me veivakalougatataki. Noda veiwekani va, vakaisota, vakaveiwekani. O keitou na ita, kauti keitou mai na turaga ni Yasawa, keitou sa na, keitou qai mai sota wale tu ga kei iratou qo i ke. Sa vaka e dua tale na isema ni veiwekani sa lako tale i kea. Sa dina. Ia kece au rawa ni okata me veivakalougatataki, e? Ka dina sara ga. Totoka, totoka vakaoti. Au kila na ka qo era rawa ni vuli tale ga kina o ira na qasenivuli era vakarorogo tiko mai. Me vaka tou sa veitalanoataka na imatai ni gauna, e? Na veitokani vinaka, e? Veitokani ni tiko na isema ni veikilai, da veitokonitaka na ka vinaka. Na nona gole mai na turaga ni Yasawa ya, qai veitaratara yani vei kemudou na tiko mai Viti, mo dou mai veitomani, a totoka sara ga vakaoti. Dua na veivakalougatataki o yau mai sotava, noda mai Viti da sa complain tu ga, katakata na draki da complain, tau na uca da complain. Ke sa mai vulica na learn to appreciate everything. Sa keda vinakata tu mai na batabata i Viti, o ira ke era vinakata tu na katakata. Dua na ka au vulica ya na to be appreciative of everything. Era dua tale ga na ka eda vinakata tu na isulu, na vava, na boro ni gusu, na boro ni liga, na veika kece eda dau vinakata tu mai Viti, e? I ke vaka mai soli wale tu vei keitou na neitou vaqara tu, e? Na mada ga ni qo naita, na keitou dodonu me keitou gole na June. Na neitou suitcase era bini tu kina na scarf, na isulu katakata e dodonu me keitou kauta i Viti. Ena neitou veilaivarataka ga na kena sau rawarawa i ke, na stokini, na veika kece vaya. Keitou sa volivoli tu me ra bole yadua tu mada ga na buniwai na koro. Gone caka soqo, e? Sa dina sara. Na nodra ka ni vakabui, ya ni sauni. E vaka e sa vinaka toka i ke. Sa keda ga na veivakalougatataki kece keitou rawa ni vakadinadinataka. Sa totoka vaka. Kina neitou mai veitokani, voleka sara vata kina Kalou. Neitou vakavinavinaka, neitou masu, sa vaka mai close personal relationship with God. Veivolekataka sara neitou veimaliwai kei na Kalou, e. Mai Viti da dau vakawalena tu, vakawalena tu, ira i ke era sega ni lotu. Sa da kalougata kina mai Viti ya. Ni da qai tubu ga mai da sa kila na Kalou, na lotu, na masu. Da qai vakawalena tu, da qai vakawalena tu. Dina sara ga. Me vaka vakamacalataka o naita mai Kazakhstan, e voleka ni vei kemuni cake. Era lotu Musulomani. Vakacava ira na vo tale ni vanua i Mongolia, na lotu cava beka era lewena? O ira Buddhist. Buddhist. Ka me lotu, me lelevu tiko na lotu Buddhist. So era lelevu sara ga era sega sara ga ni lotu. Sa ra tu ga i vale. Ia, dua na siga macawa sa oti ni tani tu vodo basi wavoki tiko. Tou sa qai raica tu e so na vale ni lotu Katolika. Ena vale ni lotu ni Kaviti. Vaka me se qai tekivu tiko, e? Au na via wasea ena yabaki sa oti. Sa mai vakamuri ira tiko so na marama ni Filipina, io lotu Katolika. Sa na mai lotu sara. Dua na siga tani se caka tiko na lotu. Sa lai vesu mai o turaga bete. Ni vakatabui na lotu. E tarogi e tiko na nona permit ni caka lotu. E cava e caka lotu tiko ni mai vesu sara ga ra kau vei ira na ovisa. Sa mai tini boto e levu tu yani na lotu. Sa mai vakatabui tiko kina na lotu, e? Vakatabui. Keitou ga ni tou loma ni vale ga qo, keitou tou masumasu tiko. O ratou noqu itokani qo, ratou vica na siga sa oti, ratou lolo tiko. Sa dui caka lotu ga, e? Sa vaka e veivolekati sara vakalevu. Sa raica ga na noda kalougata mai Viti. Ni soli tu vei keda na freedom of worship. Io. Sa lako mai vaqo, sa mai raica na kena duidui. Sa da qai vakatautauvatataki keda vata kei keda mai Viti. Ka kece tu vei keda. Na kakana, na waitui, na lotu, sa qai vakawalena tu. Sa dina sara ga, dua na ka qori e na veivakauqeti kina vei ira na vakarogo tiko mai, e na soli tu ni galala, e na veisiga tabu se na loma ga ni macawa. Soli tu na galala, na masumasu, na kaulotu, e na veika kece e vakarawarawataki tu. Isa, vinaka vakalevu na nomu wasea mai ya. Na dredre, na dredre e sotavi tiko. Ia da kila ni duidui na veimatanitu tu na kena lawa. Ia vinaka ga ni dau vakamuria tiko na lawa e sa biu mai, e ni dau vulagi tiko ena vanua oqori, e. Isa, vinaka vakalevu sara. Me tinia ga na nodatou veitalanoa vinaka nikua. Cava soti eso na vosa ni vakadre drau rawa ni solia vei ira beka na itabagone era vakarogo tiko mai qo ena nodatou veitalanoa? Na imatai beka ga ni vakadre na ita. Sa vakararavi tani na noda bula vua na Kalou, e? Na masu, na lolo, na wili Vola Tabu vakalevu. Ko beka ga ya na imatai sara ga ni vakasala e bibi. Kena karua, sega ni dua na ka e dredre. Sega ni dua na ka e dredre. E levu na kena nona ibola e sega na leqa na ita, e? Io, dina sara ga. Io, warai na leqa. Masulaka ga nomu bula. Masulaka, tiko na tatadra, na cakacaka vakakokoa. Eda na yacova na ka da tatadra. Sa. E levu tale na ivakasala keirau rawa ni tukuna, ia koya ga ya na ka bibi keirau rawa ni tukuna. Ena usutu sara ga na kena imatai, e? Usutu sara ga na kena imatai. Da vakararavi ga na noda bula. Da cakacaka ga vakakokoa. Da qai waraka tu ga na qai yaco ga mai. Ena qai muria ga mai. Sa. Ka dina, dina taucoko. Wananavu. Vaka tale ga kina na gaunisala tale ga ni vuli drau dui muria mai, e? Sa totoka dina na, me vaka o marama naita qo, dua toka ga na Stevie Kiti Lada Riki. Ia, o koya na Stevie Kiti Lada Nai. O tori koya, koya koko vakadua ena vualiku kei vuravura, e? Sa qai toka marama yanu qo, e? Vuli mai e Lautoka. Totoka dina ni da vakamuria mai na nomudrau gaunisala. E, na vanua e qai vakalougatataki kina kemudrau na Kalou, na vanua sa lai biuti kemudrau tu kina qo. Ni sega ni dua vei keirau vavuli koroi vinaka sara na ita, e? Ia keirau sa mai yaco sara tiko ena masu ga da vakararavitaka tiko na noda bula. Sa cakacakataka na noda masu. Dina sara. Cakacaka ena yalo dina. Qo vei ira na wekamudrau era na vakarogo tiko mai na yakavi nikua, se na gauna sa na biu cake kina na video qo. Eso e tiko nomudrau vakabula beka vei iratou na nomudrau dui matavuvale mai Viti. Sa soli vaka kena gauna nomudrau vosa kina. Oi, dua ga na dredre, e, noda na calata tu, ni calata tu na soqo, na veioga e caka tiko mai Viti. Keitou sa mai calata, e, da vavinavinaka ni tiko na mona livaliva, da veitaratara tiko kina, da sa rai taba tiko ga, da sa wainidivataka tiko na kakana, sa. Sa dua tale ga na itovo ca tiko mai Viti, na itavi, era dau tabaka tiko mai na itavi ni kakana, e? O sa dau yalo ca sara tiko ga vakalevu. Ia au vakabula kevaka e varovarou tiko mai na koro, mai Kumi, na vanua, na Roko Tui Yasa, vakabula sara tiko yani kina, kemuni kece sara, vakanuinui vinaka tu yani na veiqaravi, na kena qaravi na lotu, na matanitu kei na vanua, kei na noqu vale, na vanua tale ga au vasu kina, i Nadroga, Nadroga, sa vakanuinui vinaka tu ga yani kina, ni na toso vinaka tiko na qaravi tavi. Vinaka. Vinaka, vakabula ga yani vei iratou na matavuvale, matavuvale Lautoka, vata kei ira na itokani vakacakacaka, vakavuli, kei ira na gone. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ni na tomani tiko na qaravi ni tavi.